Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali PKB kaping 46 pacang kamargiang ngawit tanggal 15 Juni kantos 13 Juli warsa 2024. Warsané mangkin PKB ngunggahang petitis Jana Kerti Parama Guna Wikrama. Ngenénin indik makirangin dana warsané mangkin, manut kurator PKB Profesor Made Bandem, indiké inucap nénten pacang ngreredang kahanan sané sampun mamargi sakadi riin. Pesta Kesenian Bali PKB kaping 46 ngawit kamargiang tanggal 15 Juni kantos 13 Juli warsané mangkin, magenah ring Taman Budaya Provinsi Bali. Pesta Kesenian Bali nyarengang dasan talian diri seniman lokal wiadin saking dura negara. Lianan punika, PKB taler pacang kasarengin seni saking negara sahabat, inggian sakadi Cina, Jepang, Amerika, Korea, India, Kanada, miwah Hong Kong. Pamargin PKB puniki anggén silih tunggil sesolahan seni antuk galah pinih sué sané naenin wénten ring Indonesia. Koordinator Kurator PKB Profesor Doktor I Made Bandem maosang, yadiastun Pesta Kesenian Bali warsané mangkin nampénin gatra indik makirangnyané anggaran kantos 50% saking kawéntenan anggaran sadurungnyané, nanging indiké punika nénten ngreredang gegiras para prawartaka miwah seniman antuk nyobiahang makudang-kudang acara sané sampun karencanayang sadurungnyané. Semangat kami tidak berkurang, ya, walaupun kemudian dana yang ada dikurangi mungkin 50% dari anggaran sebelumnya. Kebetulan saya sendiri ikut sebagai kurator, ya, koordinator kurator PKB. Kami tetap akan menampilkan berbagai kegiatan yang sudah direncanakan seperti itu. Ada parade, ada lomba, ada pameran, ada pendokumentasian, bahkan keterlibatan dari negara-negara luar itu sudah banyak sekali, ya. Lalu kemudian dari luar daerah juga banyak. Jadi kami masih punya semangat, ya. Mudah-mudahan tahun-tahun ke depan ekonomi kita makin baik, perhelatan Pesta Kesenian Bali ini yang sudah berumur 46 tahun, yang terpanjang di seluruh dunia yang saya ketahui, ini memang harus dibantu, ya, oleh pemerintah. Kawewehin manut dané, Bali madrebé langkungan 10.000 kantong-kantong kabudayaan sané sapatutnyané sampun katangiang ring sajeroning nyokong tur nyuksesang parikrama budaya sané nyabran warsa kamargiang punika. Lianan punika, panyarengan pamréntah daerah sakadi bupati miwah wali kota sajebag Bali sané salami puniki sampun nyokong pamargin PKB, kaaptiang sayan rajeg ngicénin uratiannyané. Profesor Doktor I Made Bandem taler matemu sareng PJ Gubernur Bali, tur ring galah pungkuran Pemprov Bali pacang ngawigunayang dana-dana pungutan pariwisata anggén nglimbakang pembinaan seni budaya. Ari Wiratmaja, Bali TV.